Cuy, lu pikir elang botak beneran botak? Nyatanya, enggak. Istilah nama dari bald eagle. Artinya, balde yang berarti putih. Dia bisa terbang sampai 3.000 meter di udara dan memiliki jangkauan pandangan yang luar biasa. Dia ahli pemangsa ikan, menangkapnya langsung dari permukaan air menggunakan cakar tajamnya. Kekuatan cangkramnya sampai 400 PSI. Bald eagle dikenal sebagai hewan monogami dan biasanya hanya memiliki satu pasangan seumur hidup. Kalau lu pasangan aja nggak cukup satu, maunya 3.